ngase yu phong hi ba tongan ba Manipuri si phong sing degi maru eba I pau sing khonga sarakana Manipur top channel degi mayam da share tawzagi ahan bada maru eba pau ama oina lakhotcharaga drug ki case ta CN ba accused ama nanthok tuna selhan ki haibagi marala SI ama fakhre aina thingraba mayai karaba drug ki damak NPS ki case ama da CN ba palel gi Mauloy village tagi mong hawkip sa yang kay nipan apok palikidraba litam hawkipu thas gi kunga treta lamphel laiba women police station gi mamang magtada nan thok tuna selhan ki habi gi marala Impal police station gi case asigi ayo oiriba mong sangai mayalikai digi SIS Suraj Kumar apok PS Komdonbu lamphel police station Sangjarakpadagi Paraba Matung CGM Impal West na SI asibu tha asigi ahum phawa police custody da thamnaba khankhre thaudo asigi matang da Lamphel police station na lokholakpa FIR ga mari leinana tha asigi kunga taret ki ayuk pung 10 ga minute yankhai rom taba matamda Impal police station ki custody da leiriba mong hawkipu SI Suraj Kumar sinarambada Lamphel da leib women police station mamang nagi nan thok tuna sian khibni Impal police station accused asibu lamphel laiba women police station gi lockup ta laidibi NPS case asigi ko accused oiribi Senapati district ki Lisang village tagi Rose Yamthong sainipugani thoi mapuroiba singpi kaubi nupi accused ama oiriba mong hawkup ka punna case asigi dama joint interrogation cell JIC sathanabagi dama Impal police station gi team amana private Scorpion garida haptuna mong hawkipu Lamphel police station tamna purakhi hairiba matamsida police station asigi SI Rocky Laistram amasum women police station gi Hemolta anina women police station sangkhringai manungda SI Suraj Kumar accused mong hawkipu khusinaramani accused mong hawkipna police station asigi mamangda hairakibadi masada sakla maphaure Haijinaduna manak nakpada laiba dukan amadagi pot laiba thoksin nakhraga madugi khudong saba lauduna accused asi nan thoklaga sienki asigumba thaudo asigi dama SI Suraj Kumar mamang thagi kungani pan Lamphel police station masana yana surrender tawjakhibadagi police station asina Suraj Kumar ba fakhibani police na SI asibu makhatana wang pong sing chathanabagi dama CGM Impal West police custody remand player ninabagi dama ngasi puthoraki Police na nirakiba remand player adobo CGM Impal West na taraba matung tha asigi ahum phawba SI asibu numit humni gi police custody remand pikre haba pawmasu ngaji phong hiba se phong sing da fongnari akasa thrakpo na mayam paw sing si tentak na mayam da share tawjage dini maisan luang na thakiba election petition court na dismiss tawkhre andro AC gi mikhal pangthokna ba ECI da haijaragani Shyam Kumar Atopa Pawamadana Parliamentary Secretary Oikiba MLA Taragani Thogi case ECI gi comment governor da Hanana Taragalamle Congress N Birena Lusingba BJP Lengakta MLA Taragani Thoina Parliamentary Secretary Oikibadu Lona Yadi Haina High Court of Manipur Yathang Peak Rabatunda Makoi Taragani Toy disqualified the winner Wakat Hibadugi Pakum Election Commission of Indiana Manipur Governor da Hanana Taragalamle Haina Congress Luching Musu Oiriba MLA Kanguzam Ranjina Poxy Sida Fondorakli. Hauzik Delhi the came to Uduna Ladipa Congress MLA Singi Marakta K Ranjina Poxy Sida High Congress ki MLA DD Thaisina Supreme Court Hiram Asiga Mari Lenina Wokat Kibalekre Supreme Court Nasu Sayol Anigi Manunda Election Commission of Indiana Pakum Ama Pikinaba Wayal Pikibalekre High River Pakumadu Handakta Lakre Haina Ningpu Tanakiba Sulaki, Adobo, Governor Gi, Makegi Karigumbo, Wapam Amata Fundora Palekide, Magna Makatana High, Parliamentary Secretary Puramba, MLA Taragani Toibo, disqualification Tobinaba, Congress na Governor the Wakat Kibani, Wakat Chiroladu, Panglabatunda, Governor na Election Commission of India, Congress Ki Wakat Chiroladu Amu Takibani, Election Commission of India, Serol Adu Thakre, Hana Governor Office na, Congress ta Kangalakiba, Lake Rabani. Laibak asigi democracy kannanabagi damak aranba tawusingi mathakta thabak lakhotnabagi matangda Congress na Supreme Court fawb yauduna thengnaringi ser asida Election Commission of India na pakhum ama pirakraba fawb mari leinabasingda khangande amasu madugi chapsaba thaba ama fawba lakhot pidabagi maram chapsana khangmangamde haidi Makasa Tharakpoina, Maroiba Pawamana,
ꯄꯥꯎꯆꯦꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯕꯣꯝ ꯂꯪꯁꯤꯟꯕ ꯀꯤꯍꯟꯕꯗ ꯆꯦꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 6 ꯐꯥꯔꯦ ꯏꯝꯐꯥꯜꯒꯤ ꯀꯩꯁꯥꯝꯄꯥꯠ ꯊꯤꯌꯥꯝ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯤꯄꯜ ꯀ꯭ꯔꯣꯅꯤꯀꯜꯒꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯇ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯒꯤ 18ꯗ ꯍꯦꯟ ꯒ꯭ꯔꯦꯅꯦꯗ ꯑꯃ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯤꯍꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇ ꯆꯦꯟꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 6 ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯋꯦꯁ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯄꯨꯂꯤꯁꯅ ꯐꯥꯔꯦ ꯐꯥꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ 6 ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯔꯤꯗꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯐꯥꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯥꯏꯇꯣꯟ ꯑꯋꯥꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥ ꯕꯖꯥꯔꯗ ꯂꯩꯕ ꯑꯦꯝ.ꯗꯤ. ꯑꯕꯗꯨꯜ ꯍꯁꯟ ꯆꯍꯤ 33 ꯑꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯦꯝ.ꯗꯤ. ꯏꯇꯣꯟꯆꯧ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥ ꯕꯤ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯗꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯥꯍꯕꯨꯗꯤꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯁꯥꯍꯖꯨꯗꯤꯟ ꯆꯍꯤ 18 ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥ ꯋꯥꯔꯗ ꯅꯝꯕꯔ 5ꯗꯒꯤ ꯁꯝꯖꯨ ꯖꯃꯥꯟꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯖꯃꯥꯔꯨꯗꯤꯟ ꯆꯍꯤ 51 ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯇꯥ ꯋꯥꯗꯔ नंबर 5 तगी मोइजिंग मोहम्मद साहबुद्दीन की मचानुपा मोइजिंग मौलाना ताजवुद्दीन चही 30 मरीनी मखोई मरी मार्च 3 फाव पुलिस कस्टडी रिमा लौख्रे हाइरी अमसुम मखोई बुवांग पोंग चथरब मतुंगदा मिये अनि फगत पंगमखी मखोई अदुदी लाइरेंजम मखा लेकाइदगी वाहेंगबम निंगोल हैरांखोंगबम ओंबी एबेसा चही 94 मपुरबी मिंग हाइस रोमेश अमसुम नंबोल खोंखादगी लाइटोनजम निंगोल जुमनाम ओंबी इंदुबला चही 94 मपुरबी मिंग वाई थोइथोइनी हाइरी मखोई 6 फाबगी मतंगदा फंगबा पाउना हाई ममांग था 13 नुमिदांग वायरम पुंग 9:45 ताबदा अंगौबा मचुगी रजिस्ट्रेशन नंबर उबा ngamdaba होंडा स्कूटर अमद तोंगदुना लाकपा नुपी अमना पिन सत्तबा हैंड ग्रेनेड अमा लंगशिलंबदगी रिकवर तौबा ngamखी हिरम अदुगा मरी लेनना इम्फाल पुलिस स्टेशन सेक्शन 307 IPC 13 UA of P Act and for explosive substance Act लोनेना 420 by 486 by 506 and 34 IPC की मखादा FIR 16 of 2021 IPS लखटखी पावसिन मखातना हाई क्राइम असी थिगनबगीदमक्ता पुलिस ऑफिसर मरीना साबे स्पेशल इन्वेस्टिगेशन टीम अमा सेमखी टीम अदु एडिशनल SP LO इम्फाल वेस्ट न लुसिंखी इन्वेस्टिगेशन असिगी सरुक अमा ओइना पोकनाफम पावसीगी चीफ रिपोर्टर अंगोम रंजित चही 53 की मोबाइल फोन की व्हाट्सएप ता ममांग थागी 19 की अयुक पुंग 13 रोम तरकपदा मेसेज अमा लाखी मेसेज अदु याइफाबो ऑफ कांगलाइपा कम्युनिस्ट पार्टी KCP MK लुवांग की मोबाइल फोन नंबर 8787733581 अमसुम 9436020649 सखंगदबा मियो अमना हैंड ग्रेनेड लंगशिनबगी थौदो अदु मखोइननी हाइना क्लेम तौबा मेसेज फंखी हाइरिबा मेसेज अनी अदु चीफ रिपोर्टर असिना पुलिस ता पुथोरखी मेसेज थरकलिबा व्हाट्सएप की फोन नंबर अनी अदु थिगलुबदा सयेसिगी फेब्रुवारी 13 ते एक्टिवेट तौबा जियो नंबर की सिम कार्ड ओरमखी हाइरिबा सिम कार्ड अदु क्वाक्ता कैथेलदा हांगबा हसन दुकान की मपू MD अब्दुल हसन चही 33 कौबा अमगिनी हाइबा खंगमगमखी मा कलोइनना थबक तौमिनबा सराजुद्दीन कौबा मिये अदुसु ममांग थागी 19 की अयुक्ता फकतपगमखी WhatsApp की हेलकीबा वारोल थरकपा सिम कार्ड अदु मखोई की दुकान दगी ब्लैक ता थदोपो ओरमखी मखोई अनि वांग पोंग सथब द ब्लैक ता सिम कार्ड की मोबाइल नंबर 8787733581 अदु जमारुद्दीन दा योंथोखी अदुगा अतोप सिम कार्ड 70050608006 अदुना मोइजिंग मोलाना ताजवुद्दीन लाइखिबनी हाइबा खंगमगमखी मखोय अनिसु ममांग थागी 19 की अयुक पुंग 13 दुबाइदा फगतपगमखी पुलिस की पावसिन मखाताना हाई थौदोकसिंग असिगा मरी लेनना फाबदा यावरिबा नुपी अनि अदुसु मखाताना वांग पोंग चथनबा नुमित 6 की पुलिस कस्टडी दा रिमा लौख्रे अदुमकपो पावसी अदुगी ऑफिस दा बोम नंगसिलम नुपी अदुदी हौजिक फाव फाब ngamduna लेरी हेबा पावसी मरुएबा पाव अमोइना ngasi फोंगिबा अयुकी सि फोंगसिंग मरुएबा पाव ओइनमक नोइनमक फोंगनरी मरक थना मपालमगी ओइबा मरुएबा पाव खरा युंगावबा नुपाना नुपी फुरगा हातखरे राजस्थान युंगावबा मपुरोइबना मसागी नुपी फुरगा हातखरे बालवार पुलिस की मतुंगिना मसागी नुपी बु फुरगा हातखिबा मसागी सही 35 रोम सुरबा राकेश मीना ngarang नुमिदांग पुलिस न फाखरे नुपी एदुगी ममा मपासिंगना माकी मथक्ता मिहातपगी केस अमा थांगलखरे हाइना एकलेरा पुलिस स्टेशन की SIO लक्ष्मण सिंगाना हाइखी मसागी सही 35 सुरबी बिमलाबाई कौबी नुपी अदो बालवार डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल लेकनबा ngamdana सिखिबनी हैबा पावमसु फोंनखी अतोपा पाव अमना सेल्फी लौनबा होटनाबदा इराकनादुना मपा मसा सिखरे
Maharashtra gi Solapur district laiba torel amada hi mathakta selfie ama launaba hotnabada hi edu mathanga on kibadagi masagi sai kunga mapan surab nupa amaga maki masa nupa ga isingda irak naduna sikre haina police na ngarang phungdokre nupa aduna maki nupi masa nupi amasu marup aniga loinana bangi area da torel adu hi tonglaga koinaba satpada thaudo adu nongmai jingi numidang wairamna thokibani haina police na haiki imung dugi miyoi amana selfie ama kapada hi edu khal sadabadagi mathanga onthoki miyoi taruk adu loinama isingda taki maduda mapa masa adu irakna dunu siki nupa dugi nupi masa nupi amasum atopa ani edudi pafam dugi nga phaba miyoi singna kanba ngamhore haina Solapur gi Superintendent of Police Tenjambi Saitya Putena haiki haba pawmus phunaki yamna nungai triba thaudo amana boot plate sanaba amana Manaonupi hatkhare mahaki angang poktaba nupi layingnabani haiduna boot plate amasum phattaba lai sanaba miye amana masai se kunthrago humdoi surabi nupi amabu magi phinunggi haksang kaya yauna haksangi maphamsingna mai iklaba yosai asabana phuduna amasum lisaina phuduna hatkhare haina ngarang police na phungdokre Uttar Pradesh ki Shahjahanpur district ki Kamhara khunda laibe Sarda Devi Kawi nupi adu ot nairabagi numit humnigi matung February kunga tereta hospital pukhalaktuna layeng ki amasum layeng chitharingai matam maduda mahak nomaijing numita laikidre haina Puwayan circle officer Navnit Naikana haiki Sarda Devi na Sarvesta luhongki adubu matai manau adu masa amata pokidre haina Mr. Naikana haiki adubu mahaki mapuroiba Sarvesna kanna taksin badagi mahakna magi matai thokpa phattaba lai sanabana sinpham oiba durbeski mateng loba takhi phattaba Helloi amagi sapu makhada sarda leire amasum phattaba lai adu tanthoknaba makfubugi mathau tai hen imung manung adubo durbesna yanaki badugi matungina boot plate sanaba durbesna ahanbada nupi adugi phunungi kayat sing adu yauna February kunga marida mai iklaba asaba yosaina haksangi mafam kaya marumda takhi amasum phuki maduda saina khangma ngamdabadagi nupi aduna kap lawrakibada lai sanaba maibaduna anaba punama adu haksang manungda lairiba lai aduda phangmani hairaduna lisai amana nupi adu bohanna na amuka hena tamthina phuki haina police na phundoki nupi adu shirabagi tungda lai sanaba maibadu yauna miye mangagi mathakta Puwayan police station FIR malak thangatkre nupi adugi mama mapa singi nakandagi police ta wakat adu thangalaki bani amasum haujik police na hiram adu thijili amasum mara laiba miyoi sing adu fana bu hotnari haina Puwayan circle officer Navnit Naikana haiki haba pawmus phongnari